Hürmetli ata Seyden, bile Seyden. Şulay etip, hizin aşkınıp kütken. Kül kilip de yetti, toy meclisi kilip yetti. Hem hizin bağlarıgın hidi kıvandırıp, bugün ışınday matur buluşup, hizin aldığında batıp duralar. Hem edegit ihlas günüden ularını tebriklep, alkışla balayı gani. Ular eder dinlep. Туғанлаштырған туғандар һәм бүгінгі біздің матур яшьтәребез. Хөрмәтле яшьтәр, һеҙгә Алла бuyurһа, бәхетле, матур тормоштар теләйбез. Ата-әсәләрегеҙҙе ҡыуандырып ҡына, шатландырып ҡына, һәр ваҡыт бөгөн нисек итеп ҡулға ҡул тотоношҡанығыҙ, ҡулдарығыҙҙы ысҡындырмай, алға атлағыҙ ҙа атлағыҙ. Бергәләп оҙон ғүмер юлын үтергә насип булһын һеҙгә. Һәм бына ошо бик туғандарығыҙ алдында, ата-әсәләрегеҙ алдында мин үҙ өҫтөмә бурыс алып, шундай һорауҙы һеҙгә тағын бер тапҡыр бирергә уйлайым, хөрмәтле йәштәр. Хөрмәтле Илнар, һин үҙ иркең менән Фиданиәгә өйләнәһеңме? Өйләнәм ти, ҡулсабайы! Фиданиә, һин үҙ иркең менән яратып Илнарға кейәүгә сыҡтыңмы? Сығам ти! Бүгін яшьтәрегеҙ үҙ ирке менән, ҙур оло мөхәббәт менән бүгін һеҙҙең алдығыҙға килеп баҫты. Һәм әлбиттә, борон-борондан ошо ике мөхәббәттең, ике ғашиҡтың берләштергән әйбере ул балдаҡ алышыныу. Әйҙәгеҙ беҙ йәштәргә хәҙер бына ошо бер-береһенә вәғәҙә, иман булһын тип, вәғәҙә булһын тип, балдаҡ килерешеүен һорайыҡ. Ҡулсабайы. Балдаҡ ул вәғәҙәлек билгеһе, мөхәббәт билгеһе. Ошо мөхәббәтегеҙ һеҙҙе ғүмерҙә лә ташламаһын. Һөйөүҙәрегеҙ артҡандан артһын, көслөрәк балҡыһын. Инде беҙҙең йәштәребеҙҙең тағы ла законлы итеп нығытып ҡуйыу өсөн улар ғаилә, бер ғаилә икәнен нығытып ҡуйыу өсөн Бикбулатова Фиданиә һәм Хатмуллин Илнар араһында хәҙер беҙ свидетельство о браке, таныҡлыҡ өйләнеше тураһында таныҡлыҡ тапшырабыҙ. Бөгөнгө көндән улар, бөгөнгө көндән ҡасан гына улар? 25 февралдән Хатмуллин булып йөрөйҙәр икән. Бына бөгөн генә тапшырабыҙ уларға ошо таныҡлыҡ. Әйҙә, Илнар, һин тапшыр. Ҡултамғалар бар, печать бар, Хатмуллина тигән фамилия бар, хатта хәҙер уже паспортта бар, әйбет. Шуға күрә ул хәҙер ысын Хатмуллина. Шуға күрә ихлас күңелдән һеҙҙе ҡотлайбыҙ, бер ғаилә, татыу ғаилә булыуығыҙ менән һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Йәштәр, һеҙ үҙегеҙ ҙә бер-берегеҙҙе ҡотлағыҙ.